apa sual mawhphurtu Abija Israel ro pui tak Solomon athin hu chuan Israel ram chu ram pahnia ain then phoka achan vechim lam chu judai ram anti a Solomon fapa Rehoboama alala akhopui chu Jerusalem ani mar lam chu Israel ram anti a tuna achan chin kan soi tur Jeroboama alal thunga akhopui chu Samari ani Jeroboama chu lal sole pathian thu oi lo tak Israel mi puiti milem pathian betur hruai tu ani chu pathian nga in sualten om tak ani a achan chin soina pia nga he soli soitel ve zel ani Jeroboama hi minaran chung kwa piang le seilian ani Solomon nuan thok ho tu atan lain zol nei ahizan lal ani tur ashil loka alo thleng dikta ani an chung ko hi Ephraim nam zerda khwa cheng anni nebata le zerui te fapa ani Jeroboam hian tu le fa engmo zat aneya chung zinga chuan tuna achan chin kan soi tur Abija chau hi pathian nga ya thatna nei ani a adang zong tu chu mi suak sual tak vek anni chu wangin Jeroboam chung ko zinga Abija chau hi thana phum tur ani a abak zong chu tual thia ramsa le uite e mai tur anni khovela hian mi felte hi mi sualte aya an van doi jok chang om fo thin chung rol tak zinga fela nei chun Abija po chu nau pang mai ani la in adam lo ta hlau mai anat na chu ana hle maya dam chuak zo don po in alang lo ta hial mai ani telina ta niam zela eng thiam na le dam doi ma in ati dam theilo chu tiang khopa ma ni fapa tor tir tu Jeroboam chu eng ang fakova sual nge ani le pathian in huat ber chu ama nilo pathian bia khi ani Israel ram chu in then to ma se pathian bia kan mun pui an temple thiang lim om chu Jerusalem ani Jeroboam chuan ami ti Jerusalem a pathian betur an kalfo chuan Rehoboaman alo min mayang ti alap awang in rang kachak bong no lem pani asiama pakhat bethel khwa a da in pakhat dan a ada bok Israel mi te hniana a chuan o Israel mi te u en te u ai gupta ramata hruai chuak tu che u in pathian te hi ati vel ani Israel ti zinga chuan pui thiam na hi Levian namte chan pual ani a Jeroboam ero chuan van tlang zinga mi adu zonga piang pui thiama aruat ani chu mai po chu du tong lavin mani in pui thiam chapin in thoina hlan atum vel ani chu hei zat chuan pathian pui a khoya an chung ko ti chimi tu le khovela ta ti bol ral hlau tu ani don ta ani tuna afa pathi chonga damlo me hi chu abul tan na le a aita chinna mai ani a semna tak tak alo thlen huna phei chuan engtin tak omang mo padam lo chu Jeroboam chuan amang an pui em a adam le theina tur ni don phot chuan engpo a huam ani mang ana vor top kan to chuan mi ting te hian kan ma mo ber chu pathian ani pathian nung hoisanin ama siam chop rang ka chak bong no lem choi sang vel ma se afa pathi chonga ommeu chuan pan tur dang a re chuang lo afa pa ti dam thei tur dang tu ma an omlo ti a hria chian em awang in Jeroboam chuan anupui hniana chuan kanupui ini tu man an hria thei lo nan in chei dang lam la Israel lal kani tur thu min thil tu zol nei a hi za silo khwa om hniana vakal te changklon som le ke klema zong le khoizu khat ken sakla naupang om dan tur hi alo thil theyang che ati a zol ne chun vai tam tak alo zil haw to a siman he kin asual zol deuh zoka ato pa phei chuan zol nei chu ati taw to a ama wa bia a ama mo wa then le tur chuan ton lung oi fe angai aring a anu pui chu thil pek tur tam tak aken tir ani keini po ahun lai pathian thu kan oi du lo chuan
kan ma mo ve huna alaka kan in thla hrung lo thei don lo ani zero bo aman pui chu silo khwa zol nei a hi za motorin avakal ta a in chei danglam awang in lo nu pui ani ti tu man an hrelo zol nei chu au pat to awang in amit a fiat to lova ma se an hena pathianin zero bo aman pui a fa dam lo chung chang zo tur chen lo kala hetiang hian lo chang ang che minaran angin a in chei danglam ani ati a mi hring chu ming le meng po in bum theya pathian ero chu bum thei ani lo kongka lo lut thom a hi zan a hriat chuan lo lut ro zero bo aman pui in lom ni engti zi a in chei danglam nge ini chanchin lom lo tak lo hrilang che kalla lalpa Israel te pathian thu chua khi zero bo aman he na hetiang hian va soiro mi pui zi nga ta ka choi sang che a kami Israel te hroi tu atan ka da che a Davida chung teram ka chu saka ka pe che a ma se ka chialo Davida angin I lova ani chuan ka thu pek te azoma ti tak zitin mizoya kamit mo thil dik chau ati thin nang zong ima ami te zong ain iswala ku huat zong tak pathian dang te le milem chhun te isiama mi hoi san ta a heng awang hian I thla te mi pafa to phot chu naupang atanga puitling thlangin ka ti boral vek don bollo phia fai ang main I chung kwa chu kalabo vekang zero bo ama chung te khopui thi chu uin an eanga ramathi apiang te chu chungleng sawa tin an tla nang chu lalpa tu chuak ani ti in chumi chin ringot po chu arap thak to te lul nen aladu tok lo cheu zero bo ama nu pui chu man mo taka hongal tur in hrela an in a thlen rolin afapa chu athi ve ngal don ti po hril lok ani afapa chu Israel mi ten nasatakin an sunanga an phu mang ani chau chu an chung ko zinga thlan mual lua phak tur ani a adang zong tu chu phum tlak po lo khopin an chan a chedon ani zil hafo po ring ti khong lui tla chu voile khata ti tlia ani anga ti damna to lowang ti alali so yang che khan je reo amale achung tu chunga achuan alo thleng don ani an chung kwa ti chimit tur in lalpa chon Israel ta chunga ro rel tu amedu zong tak arwat thoi dona a hruai sual to Israel mi pui te po ramdanga ason dar vek don ani chung zong thre chung chuan zero bo amana pui chuan be se na sang tak ne na apan zol nei chu beidong takin akal san ne ta ani kong le lama chut phei chuan ani me che chaklo taktan chuan chu tiang thurap thlak pui hria chu a hreom te ang chu atira achon lal nu pui han ni chu nuam po ati ve viu anga ram khat lal nu ani ve miu awangin mi po in anut ve ngotang ma se pathian tri lo pasal chu eng ang po in ro pui ma se atop na chu rap thlak tak ani zol nei so ange chuan naupang nu chu silo khwa atangin tirza khwa a hole ta a in athen ve le an fapa chu athita a Israel mi te chuan naupang khongai thlak tak chu na satakin an su na an tra a chumi nu a an phum ta ani ole kan chanel te min longai thlak sak awangin kan lo ma mi te hne na min lo the dar sak zel tur in kan ngen a cheu